Yella yesɛa yiwet n tmeṭṭut, Xadiǧa رضي الله تعالى عنها, iɛac yid-s arami yewweḍ-d ssana i nwala 10 سنوات من البعثة, netta yella yesɛa 50 sna, nettat tesɛa 65 sna, 65 ans. Netta yesɛa, i lweqt-nni, yesɛa 50 ans. Iɛac yid-s 25 sna. Tameṭṭut-agi i d-nenna, التي تسمى بالطاهرة خديجة رضي الله عنها. 25 ans i iɛac yid-s. Ccabab-ines akk iruḥ, ur d-neqqar iruḥ, أستغفر الله. Walakin nebɣa ad d-nini belli, بالمفهوم الزمن, yeɛni iɛedda. Akked yiwet tmeṭṭut i yellan yezweǧ yid-s 40 sna. Iɛac yid-s 25 sna. Ur d-yerni ara tameṭṭut tis snat. Ala Xadiǧa i yellan. إذن الزواج الحقيقي n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yiwet tmeṭṭut i yewwi. Yurk tigad-nni d-yernan mbeɛd, tella lḥikma ɣef waya. Axaṭer Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ukan yebɣa ad yesɛu tameṭṭut mecṭuḥet di leɛmer, ad tt-id-yernu di lweqt-nni n Xadiǧa. Asmi yesɛa lqewwa, asmi tella ccehwa-agi ɣef acu d-heddren wigad-agi kerhen ddin. Asmi yella yesɛa ccehwa-nni. Itmer yiwen ad k-yini balak ur yeẓri ara netta belli di lweqt-nni yelha ad d-tawiḍ yiwet n ccabba. Ad d-nini yusa-d yiwen uṣaḥabi ar ɣur-s, yenna-yas: يا رسول الله تزوجت, zewǧeɣ. Yenna-yas Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, d tin imecṭuḥen di leɛmer, d tilemẓit, ur yezwiǧen ara, neɣ d yiwet imeqqren i izewǧen déjà? Yenna-yas: بل ثيبا, d yiwet izewǧen déjà يا رسول الله. Yenna-yas Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: أهلا بكرا, ukan ay axir i tuɣeḍ yiwet cabba am keččini, jeune. Yenna-yas: تداعبك وتداعبها. Deg yiwet n rriwaya yenna-yas: تلاعبك وتلاعبها. Yenna-yas: ukan tettafqem ad tɛicem yiwet lḥayat n ddunit. Ad yili yeɛni gis, amek i qqaren akkagi tura, ad tferḥeḍ, ad tleɛbeḍ yid-s, kada, axaṭer متقاربان في سن بينهما. إذن Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeẓra ayen ilaqen, walakin ur iruḥ ara ar ayen yettruḥun ccabab. Iruḥ ara yewwi-d yiwet n 18 n sna neɣ 19 n sna asmi yezweǧ. U lɛulama qqaren-d di lweqt-nni, c'est très rare, ccabab yettaweḍ ar 25 sna ur zwiǧen ara. Ttezwaǧen 20 sna i lweqt-nni. 20 sna zewǧen. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم armi d 25 sna mazal ur yezwiǧ ara. Wasmi yezweǧ, yezweǧ akked Xadiǧa رضي الله تعالى عنها، التي كان عمرها 40 سنة. 15 n sna de différence. U yeqqim akken amek i d-nenna, armi asmi temmut Xadiǧa رضي الله تعالى. إذن الزواج الحقيقي كإنسان akkagi يقيم أسرة, ad yexdem lɛaila, ad yetferreɣ ar warraw-is, yessi-s Faṭima wa Umm Keltum wa Zeyneb, هو زواجه بخديجة. Wagi الزواج الحقيقي الذي تزوجه الرسول كإنسان. Ama zzwaǧ-ines akked tlawin nniḍen irkulli, tella lḥikma, neɣ d Ṛebbi i t-izewǧen, ini-as aɣ tagi, neɣ ad iwali rru'ya, amek i iwala Ɛica في الرؤيا. وعلى كل حال, ad nehḍer akk ɣef أزواج الرسول صلى الله عليه وسلم. إذن lmas'ala d tagi tamezwarut. Asmi temmut Xadiǧa رضي الله تعالى عنها، وكان الرسول صلى الله عليه وسلم عمره 50 سنة، teǧǧa-yas-d kra n tullas mecṭuḥet am Faṭima رضي الله تعالى عنها. Yeqqim الرسول صلى الله عليه وسلم sin iseggasen, عامين, ur yezwiǧ ara. Yeḥzen mliḥ, mliḥ, mliḥ ɣef Xadiǧa. 65 ans yeḥzen fell-as. Ma d-yas yiwen ad k-d-ihder ɣef Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, tamezwarut ad s-tiniḍ, ad s-tiniḍ acḥal i tesɛiḍ di leɛmer-ik. Ma yenna-as t'es jeune, ini-as uqbel ad d-thedreḍ ɣef Ṛṛasul, xdem ayen yexdem Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Ruḥ awi-d yiwet yesɛan dderya, tesɛa dderya Xadiǧa, tettṛebbi ula d wigad i s-ittilin, am Ɛli ben Abi Ṭalib وغيرهم. Arraw-is, arraw n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, 11 i d-nenna فيما سبق. Ruḥ awi-d yiwet igujilen, yemmut urgaz-is, i k-iɣelben 15 n ssna. Ruḥ. Awalan, xdem ayen yexdem Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Uqbel ad d-thedreḍ ɣef Ṛṛasul. Wagi d ṛṛedd amezwaru. إذن الرسول صلى الله عليه وسلم yeḥzen aṭas ɣef Xadiǧa. رغم أن عمرها 65 سنة asmi temmut. Ur yetxelleṣ ara seg-s, yenna-yas atan tura thennaɣ seg-s, ad d-awiɣ yiwet cabba. Bal asmi i truḥ yiwet akkagi tmeṭṭut meqqret, twala-t yeḥzen, tenna-yas: يا رسول الله، ألا تتزوج؟ Ur d-tawiḍ ara tameṭṭut? Inna-yas: Anta akka yilin am Xadiǧa? Axaṭer Xadiǧa ليس أي امرأة. Inna-yas: Anta akka yafeɣ yettemcabin ar Xadiǧa رضي الله تعالى عنها. Asmi Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم iruḥ ar Mekka, yefteḥ Mekka, yekcem-itt السنة الثامنة من الهجرة, nnan-as: Anda i tebɣiḍ ad teqqimeḍ, ad k-nexdem lxayma? Une tente akkagi, en attendant, xaṭer yesɛa axxam di Mekka. Qurayc heddmen akk lmasajid, wwin akk ayen d-ǧǧan ṣṣaḥaba wa Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Inna-yasen: Walim amkan iqerben ar Xadiǧa, xedmem-iyi xayma. يتذكر خديجة بعد وفاتها ب11 سنة. 8 سنوات زيد 3 سنوات في مكة. 11 ans mazal. U nehḍer-d asmi Xadiǧa رضي الله تعالى عنها i d-nenna asmi Ɛica tettasem fell-as, armi s-tenna: Rubbama di ddunit-agi akk ulac ḥedd tameṭṭut ala Xadiǧa. Tenna-yas: Ur tessineḍ ara ala Xadiǧa. Wagi mi temmut. Wagi irkelli ɣef Xadiǧa, ayen ad d-yasen akk ad d-iniɣ, nezmer ad s-nsemmi d zzyada cwiṭ. Nekkini ka muslim akka, ineslem, xlaṣ, yeɛni, iban iqtanaɛ أن الرسول صلى الله عليه وسلم رسولا i yebnan usra, ثم تفرغ لبناء الدولة. Ayen ad d-yasen irkelli Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم acu ixemmem tura? Ad yebnu ddawla di Lmadina Lmunawwara. Ad uɣaleɣ idan cwiya ar deffir, ad d-iniɣ idan Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqim 2 iseggasen, si 50, 51, 52, 2 عامين, ur yezwiǧ ara. Asmi d-tusa yiwet tenna-yas: يا رسول الله, yiwet tmeṭṭut akkagi meqqret di ssenn, mi s-tenna awal-agi tenna-yas: Ukan tzewǧeḍ? Yenna-yas: Amek tameṭṭut-agi? Tenna-yas: Wali, ma tameṭṭut, yeɛni, imeqqren di ssenn neɣ imecṭuḥen, yeɛni ad twali bac ad tesɛa deg uqerruy-is kra n lamtila, quelques cas. Tamezwarut i tesɛa deg uqerruy-is qqaren-as Sawda bintu Zamɛa aw Zumɛa. Tis snat, Ɛica رضي الله تعالى عنها, axaṭer mačči ayen kan Ɛica, yelli-s n Ṣeddiq, Abi Bakr Ṣeddiq. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم mi yella yesɛa 53 sna i leɛmer-is, yezweǧ akked Sawda bintu Zumɛa. Sawda-agi bintu Zumɛa, ukan ad teẓreḍ acḥal tesɛa ssin i leɛmer-is, ula deg uxxam i la tettpripari akkagi, yiwen n mmi-nni, iwala mi ketbeɣ ssin-ines, 70 سنة. Yenna-yak, yeɛni, yewhem amek. Ṣaḥiḥ, wagi d aqcic amecṭuḥ, yeɛni, yebɣa ad d-yini acu yexdem s tmeṭṭut-agi Ṛṛasul. Wala Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, iruḥ ar Ɛica. Sawda bintu Zumɛa, 70 سنة. Yenna-yak acu yexdem s tamɣart-agi. Sfehmeɣ-as, nniɣ-as bac ad tfehmeḍ si tura belli Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ur la yettazzal si ccehwa-agi. Ur yettḥewwis ara yiwet yellan jeune. Yettḥewwis ula ad d-yawi s axxam ad ikemmel yid-s, ad tṛebbi dderya-ines, ad teqqim deg uxxam إلى غير ذلك. Ad tettɛellem ddin, ad tesɛellem wiyaḍ إلى غير ذلك. I melmi yezweǧ yid-s? سنة الهجرة إلى المدينة المنورة. Ssana-nni mi ihuǧer Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, d tinna deg useggas mi yezweǧ Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم akked Sawda bintu Zumɛa. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yurk tilawin. Ɣef acu ad d-nehḍer? Yurk. Yurk, tigad i yuɣ mbeɛd. Di Lmadina Lmunawwara. Yurk. D tuǧǧal. Yurk les aramil. C'est des veuves. Ala Ɛica رضي الله تعالى عنها. Yurk c'est des veuves. Llant tigad i d-iwwin yid-sent ula dderya. Tlata, rebɛa. Tella yiwet seg-sent ad nehḍer fell-as, ad d-naweḍ, kul yiwet ad nehḍer fell-as. Wagi ad d-nawi akkagi muqtaṭafat, xaṭer ad d-nenna-d Ad nehder بصفة عامة.